Работы на вуліцы Белова ў актыўнай фазе. Зараз ідзе закладка асфальта. Складанасць аб'екту ў тым, што адрэзак дарогі заключаны паміж дамамі. Але і такія цяжкасці спецыялістаў не пужаюць. Здесь огромные просадки были, и асфальт уже давно-давно физически устарел. И он уже просто, его почти тут не было. А сейчас выровняли, сейчас продольные уклоны уже хорошие, поперечные уклоны сделали. И уже вся вода, тут же были застои. Дарога на вуліцы Белова хутка папоўніць пералік адрамантаваных магістраляў горада. Сярод іх таксама вуліца 17 верасня, Кастрычніцкая, Валгаградская. Дарожна-рамонтная тэхніка гаспадарыць і на пуцеправодзе Брэсцкага чыгуначнага вакзала. Улицы выбирались с наиболее разрушенным покрытием верхним. По замене верхнего слоя в текущем году выполнено уже около 35 тысяч квадратных метров. И по устройству покрытия на улицах гравийных около 25 тысяч квадратных метров. Асфальтабетоннае пакрыццё з'явілася і на вуліцы Гагарына абласнога цэнтра. Усяго з пачатку году новых дарог у Брэсце праклалі больш за 10 кіламетраў. Сума праекту больш 1 мільёна беларускіх рублёў. Конечно, удобно, потому что раньше было очень много песка, очень много ям. Красота. Живи и радуйся.